Mariscià, io nun mi ricordo, nun 'o saccio. Io saccio solo che ci lavato a cumpà. 220 volte. E scusate, cosa stavi scritto vicino all'interruttore? 220 volte! Costano 10 soldi. Coglione! Sì. 220 volts è la potenza della corrente. E tu, per stutare la lampadina, hai fatto 220 volte morire vicino all'interruttore. Ma cammino, e cammino. Avvocato, ma io non lo sapevo, non Eh. è mia. Vabbè, giuro, rinda la cella della caserma. Vado Oh! subito, sì signor Mariscià. Avvocato, con permesso. Va, io vado.